Game highlights. Nice smash. Smash. Nice save, Gerald. Smash ulit. Nice team. Drop. Puta na habol pa. Smash. Yun lang. Outside. Ayan na. Smash. Nice drop. Huli tayo. Smash. Smash. Nice drop, Gerald. Cross drop. Yes. Uy, parang ang galing ko yata dito. Uy, cross. Yaba. Drop. Ate Jonah naman, kinuha pa. Smash. Nice three. Set. Oh, smash ulit. Okay. Set ulit. Smash. Okay. Haba ng rally ah. Ayan ulit. Sawa. Sawa sa smash. Drop lang. Isa pa. Smash. Outside. Nice one, Gerald. Patay. Muntik na ako dun ah. Smash. Ayan. Nakaabang na labas natin Joe sa palo ko. Drop lang. Grabe naman yan, Tijo. Smash. Nice smash, Adrian. Aba-aba, wow naman, girl. Kala ko ito, cross mo na naman eh. Ba, taas tumalo na. Drop. Uy, ganda na sana ng cross oh. Paso huli. Smash. Grabe naman sa kipon, Sir Adrian. Smash! Natutulog, hindi nag-rotate. Sorry naman. Smash! Oops, drop. Ang ganda naman ng cross nun. Drop, sinet ang sarili. Smash! Ganda ng set. Palo naman ang palo si Adrian. Ha! Pati tuloy si Ate Jonah gumaya. Ayan, sa pulka. Uy! Ganda naman nun. Uy! Walang nakahabol. Huli! Huli na naman tayo. Uy, cross. Go, Ate Jo! Ang brainy mo dyan, Gerald ah. Nice drop, Gerald. Cross. Drop, huli. Uy, drop. Counter drop. Nakahabol pa.
Smash. Ay, drop lang. Okay. Smash. Ayun, nag-agawan. Ayun, huli tayo. Grabe naman yun, Ate Jo. Ayan, patay ka, Gerard. Damn. Aba, wow naman. Naka-cross din.